Mi nombre es Antonio Grande, soy gerente de Taller Grande Sevilla. Nos dedicamos a la reparación integral automóvil, chapa pintura, mecánica, electricidad, hacemos todo tipo de reparaciones. Somos 10 empleados, 10 trabajadores y bueno, y esto es a lo que nos dedicamos, a lo que funcionamos. Bueno, nuestra idea es dar un servicio un poquito más allá que puede dar otro taller, es decir, tratar a ese cliente, fidelizarlo con nosotros y darle un servicio, un plus de calidad y sobre todo porque tardar poco, porque sabemos que el coche es una herramienta que el usuario lo necesita urgente, tardar poco y sobre todo eso, dar calidad y que esté a gusto con nosotros. Ese es nuestro objetivo. Bueno, el taller nos aporta una serie de servicios muy importantes, aparte de la calidad que tiene el recambio y la agilidad que lo sirven, aparte tienen unos servicios, digamos, excepcionales como es pues ayuda técnica, formación y sobre todo pues eso, la ayuda técnica y la formación es lo que más nos ayuda a poder llegar a esos objetivos, estar al día en toda la reparación del automóvil.